Alustame siis tänast seminari. Ettekandjaks on meil Juhan Liivamägi ja räägib ta meil huvitavatest asjadest. Ettekande pealkiri on tihedus välja projektsioonide analüüsist ja FIMist. See on jälle kaldub pigem sinna tööriistakasti poolsetesse ettekannetesse, sest mõnevõrra frustreerivalt häid tulemusi ei ole ja siis seda on siis kompenseeritud ja seda, selle võrra pikemat kirjeldustega metoodikust. Siis on üks projekt, mille eestvedaja on siis Jukka, millest veel Elmo ja mina oleme siin rohkem seotud, on siis galaktikate vahelise gaasi otsimisega, põhiliselt tegeleb sellega Jukka ja minu ülesandeks ja Elmo ülesandeks on siis suuremast arvuse struktuuri osa seal pigem ja minu isiklikult ma olen teinud siis tegelikult tihedusväljadega ja siis kuidas kohandada tihedusvälja analüüsi siis kõige paremini. Siis teadub vaatustele. Ja räägin kõigepealt siis tihedusväljad natukene filamentidest. Lihtsalt viitan siis teemaatundest piisalt palju rääkinud. Siis jah, kuidas me tihedusvälju arvutame, kui üsna detailselt, kui keegi märkab seda toodilise vigu, siis see on väga hea, ise oleme neid avastanud ja oleme leidnud toodilisi nüansse. Siis taeva projektsioonidest ja võimalikest siis vimmi asukohtadest taevale projekseerituna siis vastavad vaatluste iseloomad. Ja siis mõned sõnad selle kohta, mis me oleme viimase paari kuu jooksul teinud, mis on juhtunud. Ilmselt siin ei ole kedagi, kes käis sügisel Tartus studentite seminaaris, siis ma rääkisin umbes samal teemal ja võrdus, mis siis tulevad edasi rääkida. Miks me tihedusvälju siis uurime? Võimselt eeldame, et on olemas tuga aine, mis siis jaotub üsna sujuvalt ja siredalt ja mis siis võib kõiki muid suuremastaabilisi protsesse universumis, mida me ei saa iga vaadelda, me saame vaadelda galaktikaid, aga on mõistlik eeldus ilmselt, et galaktikad on siis kui punktid, mis on siis visatud selle tumedaine jaotuse peale ja mille asukohad siis tihedus, see kus nad asuvad, kus nad koos on, ka sellised, mis on nende omadused, siis see kajastab seda allolevat tumedaine jaotuse. Ja loomulikult, kui me läheme hiljem gaasi juurde, siis gaas samuti on väga tugevalt seotud, sest tumedaine gaas. Nii loomulikult on see seos ei ole üks ühene, ta võib olla tema loomus, isegi on erinev teatud piirkondadest, ta on lineaarne, mingisugustest piirkondadest millest ei ole seda enam ja on oluline neid eristada. Ja see on ka praeguse probleem, kui tuleb siis kuidas tihedusvälju tehakse. Üldiselt väli võib olla defineeritud võrel. Võrel võivad olla väga mitmed sellised.
regulaarsed, mida tavaliselt ette kujutatakse. Pilt ekraanil on regulaarne välis, on regulaarsed pikslid, iga pikslid on see väärtus siis see pildine. Aga nad võivad olla ka adaptiivsed, näiteks välja võib olla defineeritud galaktika punktides, galaktika asukohtades või midagi muutuva tihedusega. Siis välju punktiaatusest tehakse sisuliselt interpolatsioon. Annupunktid ja me nende väärtused interpoleeme võrepunktid. Seal on ka jälle väga palju võimalusi. Kõige lihtsamad on silumine, kõige lihtsam lineaarne interpolatsioon. Siis mitme sellised tuumad. Siis tesseratsioonid, ruumi jagamine ruumala tükkideks, endest tiheduse tuletamine. Siis saab veel punktiga kaala anda ja nii edasi. Sest meile pikemalt ei räägi siin. Praegu meie kasutame kõige lihtsamad meetodid ja regulaarne võre. Meil on mingisugune fikseeritud raadiusimus silmustuum. Siis on paar sõna silmustuumade kohta. Kõik teavad kaussi. Kaussi tuuma. Me kasutame natukene erinevat. P3 spline tuum, millest on ka siin räägitud. Ma ei ole kindel, kas on tehtud nii detailselt võrdlust kaussi tuumaga. Seal on... Tulevad sisse mõned olulised erinevused. Siin on nad üksteise peale joonistatud. Nagu näha, et kui panna parameetrit klappima, siis võib nad normeerida nagu väga ühesuguseks. Siin on kaussi tuum silmaga 0,6 ja siis P3, mis on nüüd läbi jagatud skaalafaktoriga. Kui kaussi sigma on 0,6, siis see A on 1 tegelikult. Siin võib öelda, et A on 1 ja 2 A on 2. Ja siin on toodud nende analüütilised kujud. P3 puhul N-saar on korduvalt rääkinud ja maininud, et tema kõige põhilisem hea omadus on see, et ta lõpeb siin kahe A juures ära. Sealt kaugemal on ta 0, samal ajal kaussi tuumad tulnud oluliselt teema. Aga mõlemad nad on läbivalt positiivsed ja integreerides lõpetusse või nende alune pindana on üks. Tähendab seda, et säilitavad loomulikult. Nii, siin on nüüd skeem, rohkem tudengitele mõeldud, aga kuidas toimub tihedus välja tegemine tuumaga silumisel. Galaktika, mis on kuskine regulaarses võres, siis vastuvad tasukohale. Siis võrepunktid saavad mitmesugused väärtused. Tihedusvälja väärtus on tähistatud L-iga. See ma ei ole kuulda. Nüüd mitmemõõtmelistel juhtudel. See on tõsi nii P3 kui kaussi kohta. Need mitmemõõtmelised tuumad moodustatakse otsekorrutise teel. Siin on toodud valemine. P3 puhul jäävad parameetritena sisse siis skaalafaktor, siis mingisugune tuumalaius sisuliselt.
Ja normeerimiseks on vajalik ka põresõlme pikkus. Selle teguriga läbi korrutamata ei ole normeering paigas. Ja antud juhul me korrutame läbi, siis galaktika heletusena. Nüüd jälle võrdus Gaussi ja B3 tuumade vahel. See on nüüd identne galaktikate jaotus, üks väli või nii lõik kolmevõtmisest väljast, ühe megaparsipi paksune. Galaktikad on täpselt samades kohtades, heledes on täpselt samad. Tuumad on nii, nagu nad siin joonisikud olid, nii võrdselt kui võimalik võetud. Aga ometi me saame väga erineva pildi. Ja see ongi nüüd see, kuidas näeb välja see kompaktsuse erinevus või ulatuse erinevus. Et siin, jah, V3 tuum ulatub siis, kuna see on ühe megaparsekiline võre, ühe megaparsekiline tuum ulatub kaugusele, kahe megaparsekil kauguseni, siis galaktika asukohast. Gaussi tuumal seal ei ole, me ei ole seda ära piiranud. Ma arvutasin selle põhimõtteliselt nii kaugele, kuni arvuti topeltäpsusega neid arvuta. Noh, et see Gaussi profiili väärtus oli veel mingisugune väärtus, mis seda arvutel jääb. Ja selle pilli järgi ma ütlen, et kui sa tegeled mingisuguse struktuuride morfoloogia uurimisega või nii edasi, siis olgugi, et sa kasutad nagu väga sarnaseid tuumasid, see tulemus, mis sa saab, võid olla väga erinev. Selline hoiatus. Gaussi kohta, loomulikult, jah. Need tuumad olid sul normeeritud tähendab mõlemad? Ühte normi? Põhimõtteliselt ma ajasin tipu paika, et tipu väärtus oleks sama. See ongi arv, et kui sa oleksid ruumalad normeerinud, siis oleks see parempoolne tõusnud natuke rohkem välja. Võib-olla, aga põhimõtteliselt siin ei ole eriti seda. Või kuidas ma, kui ma ruumalaga normeerin, siis ma arvan, et see vahe ei ole niisugus. See üldenergia suurub natukene maha, kui see keskpunkt ei ole. See ühene keskpunkt ei loe, kui sa integreerid üle, siis peaksid tuumad normeeritud olla. Aga see alune pindala Gaussil on igal juhul üks. Ja B3 on ka üks. See pindala on mõlema sama, see kummale, tuumale ja ruumale. Ja on siis normeeritud? No selles mõttes jah. Tähendab, Gauss on alati normeeritud. Vaiknemisi. B3 on ka. Ja mis ma praegu siin üritasin teha, on lihtsalt saada võimalikult sarnase kujuga neid. Kuna B3 on fikseeritud see võre rahutusega, siis ma põhimõtteliselt kruttisin Gaussi sigmat, et ta oleks võimalikult sarnane seda. Ja mõtlen, et sellel B oleks ka pidanud B seda sentri väärtus. B väärtus nullis nihutama nii kaua kui oleks integraal ka üks. Ja B on integraal on üks. B on defineeritud ainult kaheniks ole. Väljas pole ei ole. Väljas pole on null. Et sealt on näha ka. Aga need Gaussi samad on siis? Gaussi samad on nullitud, ära lõigatud, sellepärast on selles. Muidugi saakski teda normeerida. Tegelikult muidugi keegi ei arvuta Gaussi nii kaugele. See kuskilt lõigatakse ära ikkagi. Aga see on suvaline, see on kelle see on inimeste valik, kui kaugelt nad ära lõikavad. Ja ikkagi, ma võin ju okei saada lõigata kaks korda. Praegu see oli reaalselt umbes 20 megaparsekit. See on arvus. Aga kus sa seal ära lõikad, siis 10 pealt või 5 pealt või... Päris keelast kaupselt vaatamise tundub lihtsalt, et kõige suurem kui teisem. Ei ole. See... Siin ei ole näha lihtsalt. Ta on nii kribu, et sa ei näe neid pikslid. Sa ei näe värv. Selles mõttes, et siin on... Siin on täpselt sama palju, siin võib olla rohkem kogu heeledus sellepärast, et see on üks lõik kolmest mõõtmest. See tähendab, et see kolmadest mõõtmes imbub siia ka juurde. Jõudu. Jah, aga ükskõik kui kõrgeks ma siin seda heeledust ka keeraks, näiteks selle punkti tiivad ei ulata mitte kunagi nii kaugele kui siin, sellepärast, et nad peavad ära siin samas kõrvuda.
Nii et see on tiibade mäng nii-öelda? See on tiibade mäng, jah. Vajatus ja... Noh, kui inimesed tegelevad madalama tihedusega piirkondades uurivad midagi, siis see võib olla oluline. Ja noh, okei, okay, kui meil on olenud ka punktide kaaludes, siis mõnedel punktidel võivad olla väga suured kaalud, see tähendab seda, et absoluutväärtustes need numbrid ei ole. See tähendab, et absoluutväärtustes võivad need vahed ka päris suured. Nii, siin on mõned graafikud, mis näitavad umbes seda sama. Kust ma arusin? Siin on nüüd tihedus, jagatud läbi keskmise tihedusega. On nagu normeeritud see sama Sloani valim. Nii, ja siin me võtame selle graafiku, see on ruumala. Ruumala, mis on siis vastava tihedusega piirkondades, tihenduspiirkondades. Ja on näha, et no, kaussil on see oluliselt rohkem, kuigi no, see on logaritmiline graafik, see ei tundu nii dramaatiline, aga kui siin on ruumala korda, siis seal sees olev tihedus, siis on näha, et madalava tihedusega piirkondades on kaussi väärtused palju suuremad. Siis madalama tihedusega piirkondades kaussi tõmu puhul on see ruumal on palju suurem. No, sellega nahad ulatub kaugemale ja seal on ka palju rohkem ainet sees. Nii, siin on erinevus siis lahutatud kaussi tuumaga arutatud tihedused, P3 tuumaga arutatud tihedused armeeritud. Ja samuti näha, kui palju rohkem on. See väike graafik on sellest kohast siin. Siin on näha, et kuna see tipu lähedal on tuumade profiil on natukene erinevad, siis on... Vahe läheb teist pidi. Siis on jah, seal tipu lähedal on teist pidi. Nii. Aga siin on, noh, kõik ei ole nii ilus. Teisipidi on jälle see, et kauss on sümmeetriline. Kui sa teed otsekorrutuse kolmest kaussi profiilist, siis sa saad sinna eksponendid korrutades liituvad, siis sa saad sümmeetrilise tuuma. P3 puhul see ei ole nii ja see joonis näitab siis P3 ebasümmeetrit. Siin on toodud siis P3 axis, telg. Ütleme, et kui P3 otsa korrutis, ta jääb kasti kujuliseks. Selles mõttes, et igas mõõtmest ulatab -2–2. Tähendab, et siis diagonaal ulatab -2–2–2–2. See on siis diagonaali osa, see on see punane joon. Et siis see on P3 pikki diagonaali. Ja punkti on siis P3 pikki telge, see on siis ütleme kasti ühe tahu keskmiseks teise. Üks küsimus võib. Sa kasutad kogu aeg mõistet otsekorrutist. Kas otsekorrutist tähendab sul korrutis lihtsalt või on seal mingi nõks juures? Siin on ta korrutis, jah. Aga seda nimetatakse otsekorrutiseks. Otsekorrutis matemaatikas? No ütleme selles mõttes, et kui see tuum, seda tuuma saad ka esitada vektorina. Ja siis kolmevõtmelise... Tähendab, see on analoogne sellega, kuidas, mis on otsekorrutis vektorit mõttes. See, kui see koosinus lahtub juurde? Ei. See, et kui sa korrutad vektori otsekord, siis endaga on konnamõtmeline tensor. See Maxwelli kiiruse jaotus on siis selle järgi otsekordis kolmest komponentist. Ma ei tea seda. No ei ka midagi. No, võibolla.
ja siin on siis erinevus, kas siis liikuda siis tahust tahuni või pikki diagonaali. Näiteks siin on näha, et pikki diagonaali on selle kolme mõõdmise tuuma pikkus suurem. Ja erinevus kaussist on ka siis on erinev. Erinev. Kuidas liikuda. No üldiselt on tendentsi konsult. Siis selle alapunkti kokkuvõtteks, et mõlemal kernelil on teatud probleeme, kui kasutada neid madala tihenduska piirkondades. Kauss on küll sümmeetriline, aga tiivad ulatavad väga kaugele ja tuleb otsustada, kus kohast nüüd ära lõigata. Kui sa ise teed midagi, siis see ei ole võibolla probleem. Sa tead, mida sa teed, kasutades kellegi teise tihedusvälju. Noh, kui see on öeldud, on hea, kui ei ole, siis sa pead mõistatama, mis seal annetes tegelikult on. T3 on siis kompaktne ruumis, aga ta on asümmeetriline. Ja nii nagu me teda arvutame, siis ta tegelikult on ta on joondatud mööda võrelt. Siin võre käib niimoodi, et kui me siin suurendaksime väga üles, võtaksime logaritmi näiteks, siis me näeksime, et iga punkti ümber on tegelikult väiksed kastikesed. Ja noh, need kastikesed siis, kui me vaata siiga, on siin niimoodi ühtepidi orienteeritud. Siin on nad samamoodi, aga noh, vaata siit siis ühtepidi läheb niimoodi. Diagonaalis. Mis võib olla jälle probleem? Selle joonduse saab muidugi defineerida, aga see on nagu eraldi arutamist, et saab defineerida, mis piirkond. Nii, okei. Siis, jah, kasutame ka filamentide informatsiooni. Filamentid on ilma arutatud. Kasutame siis struktuuride suunatust ja seda, kui hästi defineeritud see suunatus on. Ja siis visitmap, mis on siis filamentaarsuse tugevuse hindamiseks. Ja noh, nüüd ma hästi hangisin, et siis kasutades seda filamentide informatsiooni või seda suunatust suunda, siis seda, kui hästi see suund on defineeritud, siis me saame P3 modifitseerida ja teha sellised piklikud tuumad ja keerata neid siis ruumis. Näiteks ja siis teha tihedus välja, mis on eelistatud filamentide suunaline filamentide sees. Siin on mul kirjas sfääriline P3 tuum, ma enne just veitsin tükka aega rääkima sellest, kuidas ta ei ole sfääriline, ta on kantiline tegelikult. Et ta on kantiline. Aga ta on sfääriline vastandina. Siin on veel mitmeid probleeme. Näiteks ei ole filamentide... Kuna ilma unustas parameetri välja kirjutada. Need on kosmelised mikroobid. Jah. Sellepärast ma selle pildi mõju valisik. Siis näiteks siis arvesse võtta kaugust filamendi otsast. Kui on filamendi otsas, ei ole mingit põhjust kasutada väga välja meenutatud tuuma, sellepärast, et me silume siis ainet kõvasti filamendi otsast üle, kus teda ei peaks olema. Aga just selle numbri, selle kauguse filamendi otsast, ta arvutas selle välja, aga ta ei kirjutanud seda faili. Siis ei saa seda kasutada. Okei. Jah, siin on niimoodi, et kui on galaktikale leitakse, et kas ta on filamendis, tegelikult kaugus filamendi teljes. Kui ta on filamendi teljele, leitud filamendi teljes, siis tuleb näiteks selline tuum moodustatakse hästi piklikult. Tugevalt sirutakse pikki filamendi teige.
ja kui ta on kas ta välja galaktika üldse filamendist väljas või kuskil teljest üsna kaugel, siis, siis ta jääb üldse. Küsimus on selles, et filamendil on see vaatmise selektsioon on sellest, kus see püüdi. See on omaette probleem. Jah, kindlasti. Aga no, kui ma seda välja arutan, siis ma võtan need filamendid ette, mis tulevad. Kui filamendide tegemises on mingi selektsioon, siis loomulikult on siin. Saad hea rohkem. Ja meil ei ole üldse praegu veel häid ideid, et kuidas, kuidas seda kõige targem oleks arvisse võtta. Nii. Siis natuke projektsioonidest. Et, tõstsin natuke slaidide järjekorda ümber ja see võib-olla on kõige targem mõte, aga meid huvitavad taevaprojektsioonid, sest sellepärast, et Vimi vaatused on, on sellised. Et põhimõtteliselt meid huvitab siis tihedusvälja ümberprojekteerimine taeva tasandisse. Ja seda me teeme väga analoogilise protseduuriga, et me defineerime siis võre, mis on taeva koordinaatides ja interpoleerime selle tavalise tihedusvälja selle peale ümber. Nüüd see on, tundub võib-olla natukene mõtetu, aga see on lihtsalt praktilisuse eesmärgist, sest kui meil on üks konkreetne taeva siht, me saame väga lihtsalt arutada selle ühe taeva sihi peal tiheduse käigu. Aga kui meid on neid, me tahame terve taeva katta mingisuguse mõistliku tihedusega, siis need on ikka väga palju. Ja siis arvutuslikult on, on, on mõtekam arvutada kõigepealt väli ja siis projekseerida juurde. Praegu, ütleme jah, siis X ja Y on siis originaalne väli, need on tumedad täpid, punased täpid on siis uus väli, mis on taeva koordinaatides. Siis on üks nurgakord alfa ja kaugus. Siis lahutus, kauguse lahutus ja nurgakoordinaati lahutus võivad olla erinevalt vabad valitud. Jällegi tuleb tähele panna näiteks, mis on siis, no, kui meil on originaalne väli mingisuguse silumisega, kui me nüüd teeme sellise ümberinterpolatsiooni, siis see on nagu järjestikune uus silumisprotseduur, et mis on siis selle lõpliku välja silumislaadus. Kui see on meil oluline, siis me peame sellest lähtudest tegema esialgselt väljad ja siis selle projekseeritud välja tiheduse valima. Siis see ongi üks joon. Vaaste muutidega on siis tulles uues projekseeritud väljas. See on mingisugune kauguse delta. Jah, no ütleme, et see on siis põhimõtteliselt see on ekvivalentne selle. Meil on siis üks joon ja me saame siis ka selle joone peale kasutada seda sama. Aga mis meid huvitab, on nii-öelda see samba tihedus, mis on siis liidetud kokku tiheduse väärtused, korrutatud siis selle kauguse samba. No, kui me liidame selle kokku, siis me saame iga taeva piksli kohta mingisuguse numbri. Ja see number ei... See võib olla huvitav, aga võib olla struktuure vaja detailsemalt uurida. Ja meid huvitavad mingisugused teatud sorti struktuurid. Need numbrid on siin näidetena. Kui me nüüd uurime simulatsioone ja olemas on meid vaatusandmeid, siis need parameetrid võivad muutuda. Praegu see on lihtsalt üks kombinatsioon. Et
Me uurime, tahaksime saada näiteks struktuure, mis vaate siis on vähemalt 3 megaparsekit pikad ja mis on läksid tihedusvahemikus 0,5 kuni 10 keskmise tihedusühikut. Ja siis nende jaoks me leiame siis selle samba tiheduse, siis on meil tiheduse nendes struktuurides. Nende pikkuse, minimaalne pikkus on 3, aga ta võib olla pikem. Ja siis struktuuride arv konkreetselt vaata siia. Siin ma kasutan nugakoordinaatide eta ja lambda, sest neil on Sloani koordinaatide hästiteks. Ja samamoodi filamentide kohta. Filamentide puhul on oluline jälle mitu filamenti ja siis projekseeritud pikkus vaata siia. Me võime kokku liita ka selle filamendi tõenäosuse, aga see ei ole mingisugune füüsikaline number. See on siis Sloan, tema taeva projektsioon. Siis on teta ja lambda, alfa ja delta käivad umbes, see on siis alfa soon. Natuke on jõutatud. Siis on sellise pildi, mille põhjal me tulevikus loodame ikkagi saada nagu füüsikat teha. Kas see on pea aju või? Ei ole. See ongi nüüd siis see. See on Sloanist saadud, siis mitte ei... See on Sloanist saadud ja see ongi siis nagu samba tihedus, eredustihedus see juures. Esimeses struktuuris, mida me kohtume, kui me läheme ikki suvaliselt valitud vaate sihti. Praegu nad on regulaarselt jaotunud. Aga miks need teravad piirid on nagu? Siis see teravad piirid, seal kus läheb tumedaks, seal on see tuleb. Pikkus, mida me nõuame, 3 megaparsekit. Seal, kus ta läheb tumedaks, siis lähme nagu kui servani. Ühel hetkel ta ei ole enam, see projekseeritud paksus ei ole enam 3. Juhan, kas siin oleks pidanud kasutama neid 3D prille, mida see võimaldab? Jah, neid saaks kindlasti siin rakkada. See on 3-mõõtmeline, see pilt? See põhimõtteliselt on 3-mõõtmeline. Ja augud keskel on tingitud sellest, et me oleme piiranud ära ka ülemise tiheduse. Oleks võinud ilmselt öelda paar sõna vinn kaasi kohta, aga ta ei saa olla väga vaadavates, väga hõredates kohtades ja ta ei saa olla ka väga tihedates kohta, näiteks parvedes. Ja neid parved meidi huvita parvede osast struktuurist. Miks nad on siis ees, mis on eesplaanilt näete, et nad on sellised siledamad, rohkem silutud, need on meile lähemal, nad projektsioonis katavad suurem osa taevast. Kui me näeme nende vahelt läbi, kuhugi kaugemale, siis me näeme, et seal on pilt on palju krimulisem, need on taisem. Ja need augud siis on väga suure tihedusega piirkonnad, mis me oleme siis samuti läbi lõiganud. Ja me näeme neist läbi. Läbi seda, mis on nüüd taga. Nii, see on nüüd tihedus. See on nüüd kaugus. Selle sama esimese struktuurini, mis siis vastab nendele tingimustele, mida me igal vaatas juba. Siin lihtsalt on päris hästi näha erinevad. Lähedased struktuurid, kooma varmine. Siin on mida heledam, seda kaugemad. Mida heledam, seda kaugemad. Ja see on nüüd siis selle projekseeritud struktuuri pikkus. Ja see on nüüd üks olulisemaid pilte meie jaoks. See on mida suurem eredust läheb rohelisest kuni kollaselt. Siis see näitab, et seda rohkem on vaatesiili struktuuri antud vaatejoonel. Ja
paraku nagu näha, ei ole väga palju. See on ka muidugi koht, kus need efektid, punalike voolutused ja meie mahasurumine, nende mahasurumine siis tegelikult vähendavad. Ja see on samasugune pilt, et selle filamentide tõenäosuse väljast siis mõelda. Need on filamentid, nii nagu me neid näeksime, kui me vaataksime taevasse. Jällegi on lähedasemad on suuremad, kaugemad on rohkem kribur. On kohe näha, et tegelikult need kohad, mis on kvalifitseeritavad filamentid, et nad tegelikult võtavad palju väiksema osa taeva alast enda all. Et seal, kus on mustad kohad, siis tegelikult on näeme kogust lõimist läbi. Sauti on siin näha mõned potentsiaalselt head kohad, mis on väga heledad, siis see kõiki vaata silti kokku sumeeritud on väga suur või on kõige suure. Samuti kaugus. Ja siis see projekseeritud pilgus, jälle teame. Jälle kõige suure. Siin on üks filament, kus me siis vaatame pikki filament. Nagu näha, on seda paraku võtti üks. Kui me läheme edasi, see on struktuuride ära, siis see on teine struktuur näiteks. Struktuur vaata seda. See pilt, need on üldselt kaugemal. Tõepäevad vähem, nende võtta tõepäevas on väiksem, see pilt on krigu. See on teine struktuur. Mida see tähendab siin? See on seda, et sa lähed, sul on üks. Nii, ja siis sa suurendud kaugust ja lähed sinna vähed järgiseid. Ah, okei, jah. Kas siin esimene käib sinna sisse või sa võtad esimese? Ei, see on esimest kuni teisel, jah. Järgmine. Tähendab, sa võtad siit siia ja siis... Võtan ühe ära ja siis lähen järgmiseni, jah. Võt järgmise nii või järgmise? Võtad, ma ei saa aru. Ei, ma lähen järgmiseni ja siis võtan järgmise. Võtan selle esimese viskad välja nagu? No sellest, ta jääb eelmise pildi peale. Aha. Sellised tingimused, need on pandud üsna kambist. Mis kriteeriumiga sa ära viskad selle esimese? Ma ei viska ära selles mõttes, et ma lihtsalt... Ei, on seda küll, aga eristad ütleme siis. Punanihki järgi või millegi muu järgi? Jah, punanihki, noh kauguse. Jah, noh punanihki oli see kauguse. Jah, jah. Ja see teine on siis see kaugel? Jah, ja teine pilt on see järgmine. See on siis see, mida siin näha ei ole, sest ta on selle taga. Selge. Kõigi, et asja veel segasemalt sajada. Siin on kindlasti struktuure, näiteks siin. Mis seal paistavad läbi? Mis on kaugemal kui see siin. See on see, mis taevast paistab. Või tähendab, see on juba see, mis enam ei paista selle, et ta on selle esimese taga. Samamoodi filamentid ja... Filamente valim ulatub, ei ulatud enam nii kaugele, et siis on näha, et see on juba päris palju auke. Siin ongi siis nende struktuuride arv vaati siigi kohta. Nüüd on jaotus. Jah, nüüd on jaotus. Siin on siis alla struktuuride arv. Ja see on tagurpidi kumulatiivne jaotus, et siis vaatesihtide arv või suhtarv, millel on nii palju struktuure või rohkem, kui see on kirjas. Siis nagu näha, et lähevad kuskil üle 23 siin maksimum. Nii sama asja pidamõttide kohta, et see on ära või kõrena. Ja jõudiselt uus pidamõtte maksimaalselt. Ja vaata siihi peale.
või siis saame leida ka kokku liidetud tiheduse. Siis on jällegi, et 1% vaatesihtides on see samba tihedus suurem 95. Need on numbrid, mis on siis, mida me hakkame hiljem võrdlema, siis kaasi tihedusega. Aivan, valust. Siin on pikkus. Jällegi, et mina mäetite, on oluliselt vähem. Lihtsalt kõrgemad jäädusega pilvad. Ei, võib-olla selle ajaks pidanud kuulsin vahele vahele. Et see on nii, miks me seda teeme, on siis see osa kaasist, mida ma praegu ei oska vaadelda. Sest ta on liiga hõre ja liiga kuum, et neerata korralikult ja liiga jahe ja liiga hõre, et oluliselt kiirata. Ja ta asub siis põhiliselt. Filamendid ja madalad jäädused ka suuremast raamist struktuuri osa. Ja seda saab siis tehtame rääkida. Saab vaadelda ainult siis see kõrgelt ioniseeritud metalli taneelimisega abil. Et kaotikate vaheline kaotsika, mis on siis vesinikaga, mis on rikastatud mingil määral. See on siis röntgenis? No see on röntgenis ja kauge inframuna. Põhimõtteliselt niimoodi, siis need vaatused peaksid käima, et kui nad mingisugune kauge hele, väga võimalikult lihtsa spektriga objekt, siis tema kiirgus tuleb läbi suuremast taabilise struktuuri, see on toodud siis tihedus, mis muutub vastavalt lähedus. Siis loodetavasti neeldub ja loodetavasti on võimalik neile seos siis selle struktuuri enda ja neeldumise võidavale. Hulk lühendeid, siis on röntgenis on 7-8 kordselt ioniseeritud hapniku vaatlemine kõige perspektiivika ja kauges infrakonnas ja kauges ultravioletis siis hapnik, süsinik ja lämmastik. Kui hapnik on 8-kordselt ioniseeritud, siis ei ole ühtegi elektroni. Siis ei saa midagi seal olla. Hapniku aatom kaal on 16. 6 neutronit, 6 protonit. 8. Nii ta peab selleks O7-peks peab rekombineeruma, siis annab jooni. Ja sa ei saa paiastuuma vaadelda, eks ole, et ta ei neela, ta ei kiirda. Jah, ma ei ole varem selle mõelnud, kuidas siis teda tuuma peab. Ta pigem peaks mingi elektroni haarama ja muutuma siis üks aste kõrgemaks. Või madalamaks. No ühes on aga 7 peaks minema. Aga kui foto läheb otsa vastu tuuma, mis siis juhtub? See ristlõik on niivõrd väike, et seda ei juhtu. Jah, no tegelikult ongi väga väiks. 10^-24. Seda sa ei saa vaadelda. Aga seal teised on 10^-12, nii et seal on tohutu vahe. Okei, võib-olla siis see on üks vähe. Siis on äkki see on ühe elektroniga ja see on kahe elektroniga. No jah, ühe ja kahega. See on asja, millega igapäevaselt tegelema. Jah, ühe ja kahega on see. Täistuste värk. Nii, ja siis, jah, praeguseks kaks. Noh, mõned
siis vaatused, mida võib interpreteerida. Siis leendumine, mida siis interpreteeritakse kalatakate vahel leigebaasi. Siin mõned sõnad. Me leiame sel kogu see vaatesihtide analüüs, meil on galaktikate helendus. Me peame sellest saama kuidagi gaasi tihedus, mingisuguse helendustus. Selle jaoks meil on ainult võimalus on kasutada simulatsiooni. Ja siia maani me pidime kasutama isegi erinevaid simulatsioone. Simulatsioonid, tumeline gaas, siis teised simulatsioonid, kus tumeline galaktika neid kombineerima. Sellisele energiatihedusele vastab selline klaasi kõrgus. Ja toidu on suuruse. Aga nii on võimalik saada, ajada nagu numbrit klappima me nende üksikute vaatuste jaoks. Nii, siis mis on nüüd uus areng on see, et me tõenäoliselt saada simulatsioon, kus on kõik kolm koos, gaas, tumeaine ja galaktikud. Ja siin on siis gaasi tiheduse suhe jälle siis galaktikate tihedustiheduse. Siin on ära toodud siis piirkond, siin on siis üks keskmine tihedus, kümne keskmist tihedust, sadakestest tihedust. Siin naht on pigem lineaarne, eriti selles piirkonnas, kus on rohkem gaasi. Nagu ma ütlesin ka, et need numbrid, mis mul enne olid toodud, et need on suvalised, seal ma kasutasin 0,5 ja 10, noh. Selle järgi ma otsustan, et tegelikult ka 10 ja 100 on võib-olla vähem. Ja ta on õnneks vähemalt see simulatsioon ennustab lineaarset seost, mis siis lihtsamateks ennustab. Nii, siis on olnud vaatustaatlusi. Tulevõtt eelmisel sügisel sai esitatud vaatustaatlus on Newtoni teleskoobile ootuses kasutada gamma purskeid selle heredate taustaobjektidena. See lükati tagasi nüüd selle aasta aluses. See oli ka ikkagi tõenäosus tabada sobivad gamma pursed selle järelejäänusest vaadelda oli ikka väga väike alla ühe aastas. Ja seetõttu siis Jukka on arvanud, et vanem on vaadata objekte, mille kohta me teame, et nad on olemas. Siis klasarid, siis on aktiivsed galaktika tuumad. Ja samuti siis targetab opportunity vaatused. Need klasarid iseenesest ei ole piisavalt heledad, aga nad võivad muutuda heledaks. Ja kui nad muutuvad heledaks ja nad piisavalt heledaks, siis me võime saada signaali. Need kolm lasarit on ka välja varitud sellega, et nad on mingisuguste teadaolevate struktuuride taga. Samuti nüüd just asja sai Hubble'i teleskoobile kirjutatud taotlus ka ühe lasari vaatamiseks, mis on siis potentsiaalselt huvitavate struktuuride selja taga. Siis süsiniku meeldumise. Eelmiseks edasi hästi kui andma analüüsi on vaja veel teha. Praegu tegeleb kõiselt Jukka sellega. Meie teised oleme seotud teiste asjadega ja frustreerib kokku. Siis ka selle uue simulatsiooniga on mitmesuguseid probleeme andmete numbrise lahutuse osas ja nii edasi, aga saada sealt võimalikult hea kalibratsioon. Ja siis kanda see üle nendele kõikidele olemasolevatele vaatusvalimitele. Põhimõtteliselt, et me selle kaardi asemel saaksime siis anda taeva kaardi, kus meil on siis selline nimi tihedus. See on see lõhtulemus. Soovime saada, mis siis
millelised vaatlused võiksid anda kirjutus? Mul on küsimus selle kohta, et kas see on siis nii-öelda see kolmemõõtmeline andmekuu, mis kuhu sisse need see vaatlusala nii-öelda on paigutatud, et tihedus sellel kaugusel või tihedusjoone peal? See on tihedusjoone peal. No, me oleme siia maa peale fikseeritud. Kui me tahame samamoodi kama kursa, et see tuleb seal kuskil taga, siis see tõenäosuse kaart, et kas meil on tõenäoline leida seal, see võib ilmselt võimle vaid seda maa. Otsida üles siis täpselt kõik millised pasarid. Siis kaks mass on üks on lähedale galaktika ülevaade. Sellega on tehtud kõvasti tööd simulatsioonide osas, olemasolevate simulatsioonidest simuleerimise osas. Põhimõtteliselt on päris hea rekonstrueeritud tumedaine jaotus, siis meist väga pärast kaugus. See on hea, sest kaas peaks olema väga hästi tumedaine. Ja siis veel, kuidas on kõige pärast pidamehtumist kasutada. Läks ikka väga pikalt. Aitäh! Aitäh! Ja ma palun küsimusi. Ja palun. Jaan oli enne. Kas sa selle kriitingu jaoks kasutad minu tavane küsimus? Kurie meetodit? Mis see tähendab? See tähendab seda, et vaata, kui sa ütled interpoleerida, sa lähed kauskega kaugele. See ei ole suur rehkendamine. Selle asemel sa võid enne minna kurie ruumi ja seal lihtsalt korrutada mütsiga läbi ja tulla tagasi. See jääb piirmeelud või? See tähendab see võrdluspilt, sa võtad. Jah. See oli lihtsalt arvutatud just nimelt selle võrdlemise jaoks. Ei, ma mõtlen seda, kas sa arvutuslikult kasutad? Aga ei, aga see oli arvutatud hästi lollilt. Ma lihtsalt lugisin sisse selle kaksi kuuma ja arvutasin põhimõtteliselt üle kogu kuubi. Jah, aga reega sa peale kiirelt seda tead, sa tead, eks? Ei, see võttis hästi palju aeg, aga mul oli lihtsalt vaja veel ühte pilti selle jaoks. Ja teine küsimus on see, kas see oli eelmine seminar oli Laimal Alka metsadest, oli veel? Oli. Et kas, kuidas sealt need asjad paistavad? Kas neid saab kahta asja korreleerida? No Laimal Alka, see kaas on hoopis teises olekus. No Laimal Alka on neutraalne kaas. Aga no mingi korrelatsioon või oli maata? No ta on nagu antikorrelatsioon selles suhtes, et Laimal Alka et kaugel on teda päris palju. Kaugel ongi seda väga hästi näha. Teda on ka lähedal näha. Aga et kaas on üles soojendatud struktuuri arengu poolt. Ja seetõttu ta nihkub sealt Laimal Alkast välja kõrgematele temperatuuridele. Ah, et praegu peaks ta olema Laimal Alkas mitte detekteeritud? Jah, just nimelt. See sama, et liiga kõre ja liiga soe, et efektiivselt neerata midagi. Kas seal see ei ole, ütleme, nende filamentide ja muusele suurema struktuuri vahel ju on ometi igasugustel skaaladel seda kaasi, mis seda Laimal Alka neelumis tekitab. Sa mõtled päris tühikutes või? Jah. Sa mõtled päris tühikutes või? Jah. Ei, see on vist... Et kui sa vaatad mingit väga kauget asja, siis sinna vahele... Kui sa vaatad väga kauget asja, siis sa näed väga kauget Laimal Alka. Aga lähed sa ei näe? Lähed siis. Arvet tahtis ka midagi küsida. Kõigepealt temperatuuri mõiste, mis seal on. See on, Sandraga on saadud see 5-10.7. Kas see temperatuur on lokaalne või on see, ütleme, virialiseeritud, et kõik osakesed on seal, kuna on väga õre, peaaegu ühesuguste kiirustega ja nii, et temperatuuri mõiste enam seal ei olegi käsitleda. Kumb see prevaleerib? Need numbrid siin on tegelikult simulatsioonidest. Ja see ilmselt on lihtsalt osaks tegijus. Tõenäoliselt siiski temperatuur väga lokaalselt on. Jah, seda mis tehti. Meil on loomendi mitte osaks tegijus. Ka kaasi simulatsioonides, kaasi osakesed.
massiivselt. On veel küsimusi, palun? Jah, palun. See probleem, kas seda võib vaadata kui üldiselt kui ühte pöörd ülesannet. See tähendab, et mingisugune vaatus on puudulikule andmete baasil, mingisuguste oletustega tahad siis saada, et sealt tuleb see pöörd ülesanne ja ka siis need, kuidas seda nimetakse, see mitte korrektsed ülesanded. Jah, no ta on pöördülesanne, aga... Kui võrd ta on pöördülesanne, kui võrd ta on mitte korrektne? Või on küsimus vale? Noh, mõnes mõttes on ta väga mitte korrektne. Sellepärast, et see, ta on pöördülesanne selles mõttes, et me näeme midagi eemal ja me ei näe seda lähedal. Järelikult siis see peab olema... Noh, siis me teeme eelduse, et kuhu see on läinud ja siis üritame siis leida meetodeid, kuidas seda vaadata. Aga see eeldus, et kuhu ta on läinud, see võib olla vale ja noh, ja siis vastavad vaatused on rohkem vale. Kui ma saan õigesti aru, küsimus on selles, et on oletus, et meil on need parjoonid puudu, et nad on siis selles seisundis, mida me praegu eriti hästi vaadelda ei suuda. Ja. See on see eeldus. Ja siis te üritate välja mõelda, noh, kuidas lähenemise, kuidas seda halvasti vaadeldavat asja siiski vaadelda. Jah, kuidas vaadelda seda hüpoteetilist seisundit, kus nad võiksid olla. Aga palju nad juurde annavad sellele tavalisele? Annavad 1% või 0,1% või? Hea pool. See on, no, numbrid kirjanduses on väga erinevad, aga üldiselt niimoodi... Ei ole veel üldiselt aru. Kuuga öeldakse, et pooled parjoonidest. Et pooled on siis selles galaktikates ja siukestes muudes asjades? No pooled on siis kuumad või no, kuumad, see tähendab röntgenkaas või siis külmad, see tähendab tähed. Ja siis see ülejäänu on siis see, mida me ei suuda, mis on nii-öelda vahepealne, mida me ei suuda nema. Kui see nii on, siis see 4,9 on kahtlane, et see oleks pluss miinus vaja võib-olla sinne kõva, midagi juurde panna kõvasti. No jah, aga vist ei teata, et parjoonid saaksid minna üle, ei tumedaks energiaks või tumedaks aineks. Ei, no kui on tume aine on seal, või parjoonid on seal, ütleme, siis selle soe, kuum, olekus, palju see juurde annab, siis oleks võib-olla siiski... Ühesõnaga, ma ei usu, et need arvud on nii täpsed, et saab ütelda seal protsendimurd osa. See on tank. See on hoopis teine vaatus, hoopis teised asjad. Selle järgi on need proportsioonid paika pandud. Ja see mäng käib selle kollase sektori siis. Seda küll, jah. Ma sain aru, et mingi nukleosünteesist tuleva tehakse järeldusi selle kohta, kui palju neid peaks olema. Neid kui palju neid alguses pidi olema. Ja kui palju neid alguses pidi olema ja kui vaadatakse siis neid vanu aegu nii-öelda üle Z2, eks ja, ole, ja. Siis neid seal nagu ongi nii palju nagu peaks olema. Aga kui vaadatakse lähemale, siis osutub, et neid ei ole nii palju ja mis pärast neid siis ei ole nii palju. Kus nad siis on? Rohkem on tähtis siin keemiline koostis, kui seda saab määrata sellest mudelist. Palju on seal vesiniku, palju tritiumi, dioteeriumit, palju eest. Siin ongi oluline just see, et seda vesiniku ei ole võimalik. Vesinik on täiesti ioniseeritud, siis sellise temperatuuri. No jah. Et sinna kaasi sisse on siis sattunud ka juba metalle piisavalt siis arengu käigus ja see metallid. Jällegi vastavad mudelitel peaks olema mingisugused suhtarvud siis vesiniku suhtes ja mida edasi minna, seda ebakorrektsemalt see läheb. Kas need selle kaasi metallilisus on võetud siis nii-öelda päikesega? Tead sa sellest päikese metallilisus? Suhtarvud? Selle kaasi? Kui läheb, siis jah enam läheb. Need metallid saavad sinna niimoodi, et need samad aktiivsed galaktikad ja supernoovad kuhu välja. On seal kuskil kaugel
see kaugemal, eks seal peaks olema palju väiksem. Jah, aga seal on baasi palju jahedam, et sa seal saad otsemalt. On veel kellegi midagi küsida? Kui ei ole, siis täname meie ettekandjat. Järgmine kolmapäev seminari ei ole, käib Kuubiku sünnipäeva pidamine ja meil on siis ülejärgmine kolmapäev. Tõnu Viik räägib ühe härrasmehe, kelle nimi mul meeles ei ole, eluloost. Ole. Joo, ole.